Hi friends, welcome to my YouTube channel UNBOX. আজি 3rd of August 2021. আজিৰ The Hindu newspaperখন মই এনালাইসিস কৰিব লৈছো। এনালাইসিস কৰাৰ আগতে আপোনালোকে যদি আজি মোৰ চেনেলটো নতুনকৈ চাইছে তেনেহলে প্লিজ মোৰ চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব। আৰু আপোনালোকক যদি আজিৰ নিউজপেপাৰখনৰ পিডিএফটো প্ৰয়োজন হয় তেনেহলে ডেসক্ৰিপচনত মই মোৰ টেলিগ্ৰাম চেনেলৰ লিংকটো প্ৰভাইড কৰি দিম। তাতে মই সকলোখিনি পিডিএফ শেয়াৰ কৰো, আপোনালোকে মোৰ টেলিগ্ৰাম চেনেলটো জয়েন কৰি ল'ব। আহকচোন ভিডিওটো ষ্টাৰ্ট কৰো। সো আজিৰ ফাৰ্স্ট আৰ্টিকলটো দেখিছো সুপ্ৰিম কোৰ্ট কুৱেশ্যনছ ডেটছ অন কেसेस আন্ডাৰ সেকশন 66A। So ইয়াত কৈছে যে সেকশন 66A of the IT Act of 2015 সুপ্ৰিম কোৰ্টে কি কৈছিল আনকনস্টিটিউশনাল বুলি কৈছিল, বাট 66A of IT Act of 2015 পৰা 2021 লৈ ইয়াৰ ইউজ বহুত হৈছে। সো এতিয়া আমি সেকশন 66A of the IT Act ৰ বিষয়ে এতিয়া ডিসকাস কৰিম। The Supreme Court mainly আমি Section 66 Act discuss करें. The Supreme Court has issued a notice to the Center on the use of Section 66A of the Information Technology Act 2000 that was scrapped several years ago. The court struck down the provision as unconstitutional and the violation of free speech. So yeah, court ki koisile unconstitutional boli koisile aru violation korise boli koisile free speech ok. And about Section 66A mane ki hoy, it empowered police to make arrest over what policemen jodi konoba offensive messages through computer by any other communication device like mobile phone, tablet or dara jodi government against kiba pothiyai tenehole কি কৰা হয় ইহঁতক পুলিচে এৰেষ্ট কৰিব পাৰে বুলি কৈছে। বাট ইয়াত কি কৈছিলে যে তেতিয়া অফেন্সিভ ৱৰ্ডটোৰ একো এক্সপ্লেনেশ্যন হোৱা নাছিল, সেইবাবে সুপ্ৰিম কোৰ্টে ষ্ট্ৰাক ডাউন কৰিছিল। যদি অফেন্সিভ মেছেজৰ ভালকৈ এক্সপ্লেনেশ্যন নকৰি কোনো ব্যক্তিক এৰেষ্ট কৰে তেন্তে আৰ্টিকল 19ত কি থাকে, আমাৰ আৰ্টিকল 19 মতে ফ্ৰী স্পিচ এণ্ড আৰ্টিকল 21 মতে ৰাইট টু লাইফৰ কি হয় ভায়োলেশ্যন হ'ব পাৰে, হ'ব বুলি কৈছে। এইটো সুপ্ৰিম কোৰ্টে কৈছে। চ' এই আৰ্টিকলটোত সেইখিনি কথাই ডিছকাছ কৰিছে যে কোনো ধৰণৰ কোনো মানুহ কোনো ব্যক্তিক অফেন্সিভৰ এই ৱৰ্ডটোৰ একো মিনিং নোকোৱাকৈ নজনাকৈ কোনো মানুহক এৰেষ্ট কৰিব নোৱাৰে বুলি কৈছে। চ' সেইটো কাৰণে কি কৈছে সুপ্ৰিম কোৰ্টে এইটো ষ্ট্ৰাক ডাউন কৰিছে বুলি কৈছে, যিহেতু আৰ্টিকল আমাৰ যিটো কনষ্টিটিউশ্যনৰ আমাৰ ৰাইট টু স্পীচ আছে আৰু ৰাইট টু লাইফ আছে, এই ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইটছ কেইটা কি কৰিছে ই ভাইলেণ্ট কৰিছে বুলি কৈছে। চ' নেক্সট যিটো নেক্সট আৰ্টিকলটো লৈ গৈছোঁ আমি। নেক্সট আৰ্টিকল দেখিছোঁ যে আছাম টেক্স বেক কেছ ফিল্ড এগেইনষ্ট মিজোৰাম MP। চ' লাইলাপুৰত আছাম আৰু মিজোৰামৰ মাজত বৰ্ডাৰ ক্লাছ হৈছিলে 26 জুলাইত। চ' এইটো বৰ্ডাৰ ক্লাছটোক লৈয়ে কি হৈছিলে যে আছামৰ পৰা কি কৰিছিলে মিজোৰামৰ কিছুমান MPৰ ওপৰত এটা FIR ফাইল কৰিছিলে আৰু মিজোৰামে ঠিক তেনেদৰে আছামৰ মানুহৰ এগেইনষ্টত কি কৰিছিলে FIR তাত দিছিলে। চ' এইটো কি কৰিছে যে আছাম পুলিচ অন মানডে উইথড্ৰ কৰিলে দ্য FIR এগেইনষ্ট মিজোৰাম ইন কানেকশ্যন উইথ দ্য জুলাই 26 বৰ্ডাৰ কনফ্লিক্ট এণ্ড অলছ' মিজোৰাম CMে কি কৰিলে যিটো FIR দিছিলে সেই FIRটো উইথড্ৰ কৰাৰ কথা কৈছে এগেইনষ্ট অল দ্য একিউজ পাৰ্চন ফ্ৰম আছাম। চ' সেইটো কাৰণে এই আৰ্টিকলটোত সেইখিনি কথাই ডিছকাছ কৰিছে। চ' নেক্সট যিটো আৰ্টিকল আমি নেক্সট আৰ্টিকলটো লৈ গৈছোঁ। নেক্সট আৰ্টিকলটো দেখিছোঁ যে এট $35 billion জুলাই এক্সপৰ্টছ 34% হায়াৰ দেন প্ৰি কোভিড লেভেল। এক্সপৰ্টটো কি হৈছে 34% ইনক্ৰিজ হোৱাৰ কথা কৈছে প্ৰি কোভিড লেভেল। কোভিড হোৱাৰ কাৰণেও কি কোভিড হোৱাৰ ফলতো কি হৈছে এক্সপৰ্টটো কমা নাই বুলি কৈছে, এক্সপৰ্টটো বৃদ্ধি পাইছে আৰু সেইটো হৈছে যে $35 billion এণ্ড ছেইড কমাৰ্চ এণ্ড ইণ্ডাষ্ট্ৰি মিনিষ্টাৰ পীয়ুষ গোয়েলে কৈছে ইম্পৰ্টছটো কি হৈছে বৃদ্ধি পাইছে। দ্য গভৰ্ণমেণ্ট ইজ কনফিডেণ্ট অফ মিটিং দ্য $4,000 billion টাৰ্গেট ফৰ দ্য ফুল ইয়াৰ। চ' এতিয়া কি কৰিছে যে এটা টাৰ্গেট ছেট কৰিছে যে এই গোটেই ইয়াৰটোত কি কৰিব গভৰ্ণমেণ্টে সেইটো কনফিডেণ্টো আছে যে টাৰ্গেটটো কিমান লৈছে $4,000 billion টাৰ্গেট ছেট কৰিছে যাতে এই ইয়াৰটোত কি হ'ব এক্সপৰ্টটো বৃদ্ধি পাব বুলি কৈছে। চ' আগতকৈ এক্সপৰ্ট বৃদ্ধি পাইছে। চ' নেক্সট আমি যিটো আৰ্টিকল এতিয়া নেক্সট আৰ্টিকলটো লৈ গৈছোঁ। নেক্সট আৰ্টিকলটোত দেখিছোঁ আমি নেক্সট আৰ্টিকলটো একচুৱেলি আমি এডিটৰিয়েল পেজৰ আৰ্টিকলটো এতিয়া ডিছকাছ কৰিম। এডিটৰিয়েল পেজত আজি আমি এটা ইম্পৰ্টেণ্ট আৰ্টিকল ডিছকাছ কৰিম। এই আৰ্টিকলটো হৈ গ'ল এট দিছ কনচাৰ্নিং পিকচাৰ বিহাইণ্ড দ্য হেডলাইন নাম্বাৰ্ছ। This concerning picture actually the third annual round of the
periodic labor force survey data conducted conduct কৰাইছিলে during July 2019 June 2020 was released recently etu release hoise aru he periodic labor force survey capture কৰিছে কিছুমান key indicators of the labor market such as the labor force participation rate, the proper proportion of population working or seeking work, and working population ratio, the proportion of population that is working, and the unemployment rate, the proportion of population in the labor force that is seeking but unable to find work. So ইয়াত এটা survey কৰিছিলে এই surveyটোত এটো দেখিছে যে সার্ভেটোর মতে দেখা গৈছে যে যদিও কোভিড-19 সিচুয়েশন চলি আছে তথাপিতো আনএমপ্লয়মেন্ট জিত রেট হে আনএমপ্লয়মেন্ট রেট টু কি হৈছে ফল হৈছে বুলি কৈছে দ্য ডাটা হাইভার শোজ এ ডেক্লাইন ইন দ্য আনএমপ্লয়মেন্ট ৰেট টু 4.8% 4.8% লৈ কি হৈছে ডেক্লাইন হৈছে বুলি কৈছে ইন 2019 to 20 দ্য লোয়েস্ট ইন 3 ইয়াৰ্ছৰ ভিতৰত এটো কি হৈছে লোয়েস্ট হৈছে বুলি কৈছে 3 ইয়াৰ্ছৰ ভিতৰত So etu bhal sign hoy eta and the falling unemployment rate etu ki bujaise falling unemployment rate to bujaise je the labor force participation rate WPR and UR are measured using two approach to the approach that yak measure kora hoy so usual eta hoy usual status and current weekly status the usual status so consider kore the activity of an individual over a relatively long period during last 365 days aru usual status se ki bujai je 365 days or as an individual kiman teu kamon engaged hoy ase last 365 days or whereas current weekly status means based on activity performed during the reference period of the last 7 days and last 7 days or as on manu kiman engaged hoise ta koi current weekly status aru unemployment rate to measure kora hoy by the usual status fell hetu komi goise from 6.1% asile 2017 to 18 not so eto monot rakhibo lagibo 6.1% and to eto komi kiman hoy gol etia 4.8% oloi komi gol hetu hoy gol 2019 to 20 this is because even as the labor force participation rate increase labor force participation rate to kimanor pora kiman loi bidhi pale asile 36.9% asile aru hetu bridhi hoy 40.1% holge so etu eta bhal sign e boli koboribo je hetu unemployment rate to komise agor 3 ta bosoror bhitorot aru labor force participation rate to agot koi bridhi paise so editorial jetu important article mo he article to discuss korilo next article to loi goiso next article to dekhisu yat 5 journalists move supreme court over snooping so e article to koise je 5 jon journalist jona report korisile je reported to have been under surveillance through Pegasus spyware have moved the Supreme Court for a judicial oversight mechanism to be set up to deal with complaints. Forensic examination hobala ulise yat Pegasus spyware kothai koise Pegasus spyware is a fundamental right to privacy violate korise tar kotha koise aru panchon journalist ki koise Supreme Court koise je tar upor investigation cholibo lage boli koise jehetu ami Pegasus spyware kotha ekdin discuss kori aso Pegasus spyware to ki eta malicious software hoy jonto Israeli firm NSO group develop korisile tak develop kora 2010 ot develop korisile ami year to monot rakhibo lage aru e ki korise je etia phone হ্যাক কৰে মানে ফোনৰ যিবিলাক মেছেজেস বা ফোন কল লিষ্ট ইন্টারনেট এই গুটেখিনি কি কৰে ই হ্যাক কৰি ফোনৰ সকলোবিলাক ডাটাই উলিয়াই লব পাৰে পাবলিক যিবিলাক ফিগাৰ আছে আমাৰ ইন্ডিয়াত সেই গুটেখিনি ই উলিয়াই লয় আৰু এতিয়া কি হৈছে বহুত জাৰ্নালিষ্ট বা অপজিশন লিডাৰ হ'ব পাৰে মিনিষ্টাৰ ইহঁতক কি কৰিছে পেগাসাস স্পাইৰে এটাক কৰিছে So etu karone ei 5 jon journalist bohute etia opposition leader bilake yar oporot protest cholai ase je government e to kam korise boli koise so tar karone eta protest choli ase aru 5 jon journalist etia ki koise je supreme court ot goi right to privacy violate kora karone etur upor jata investigation chole forensic examinations hoy tar karone etu kotha ei article to technique kotha discuss korise so ami yar pisor article tot goisu yar pisor article tot ami dekhisu etu eta another important article hai prime minister modi launches digital payment solution e-rupee so yat e-rupee kotha koise ekdin moi digital currency ki ha tar upor discuss korisilwe apnaloke mur agor video por sai lobo paribo agor moi newspaper analysis ot discuss korisu so yat ki koise e-rupee a person and purpose specific cashless digital payment solution e-rupee is a cashless aru ki hoy contactless instrument for digital payment it is a QR code or SMS string based e-voucher etut ki thake QR code or kotha koise yat QR code ami monot rakhibo lagbo etu an SMS ki hoy
e-voucher which is delivered to the mobile of the beneficiaries. Jar mobile thake hiator he beneficiaries or mobile ki koi etu deliver kore yar pholat ki hoy corruption komibo boli koise. In addition to the government, if any organization wanted to help someone for his or her treatment by educational karone ba any other work, then they would be able to give an e-rupee voucher instead of cash. Hiator etia cash or holoni ki dibo paribo, e-rupee voucher dibo paribo. So amar country ki hoise digitalized hoy goi ase. So etia ki koise ekane digital currency anise e-rupee kotha koise. So etu eta amar Indian economy কাৰণেও বহুত ভাল এটা সাইন হয় সো বহুত ভাল ভাল স্টেপ লৈছে সো নেক্সট আমি এটা আৰ্টিকেলটো লৈ গৈছো নেক্সট আৰ্টিকেল দেখিছো জিকা ভাইৰাছৰ কথা কৈছে জিকা ভাইৰাছ এতিয়া ক'ত পালেগে বুলি কৈছে মহাৰাষ্ট্ৰত পাইছেগে বুলি কৈছে যেহেতু মই জিকা ভাইৰাছৰ ওপৰত আগতে আৰ্টিকেলত ডিসকাস কৰিছো জিকা ভাইৰাছ আগতে প্ৰথমতে ধৰা পৰিছিলে কেৰালাত ধৰা পৰিছিলে সো এতিয়া নেক্সট এতিয়া ধৰা পৰিছে আগৰ মহাৰাষ্ট্ৰত ধৰা পৰিছে বুলি কৈছে জিকা ভাইৰাছটো কি আমি ডিসকাস কৰিম So Zika virus recently reported for the first time in Kerala, first time dhara porisile, and Zika virus is a mosquito-borne disease, and it was first identified as Uganda 1947 ote yak identify kora hoisile Uganda aru prothom monkeys bandor upor yak identify korse. It was later identified in humans in 1952 in Uganda. It is a primarily transmitted by Aedes mosquito dara ki hai transmitted hoy aru ya symptom bilak hoy gol like fever hobo pare joint pain hobo pare headache hobo pare. Most people with Zika virus infection do not develop symptoms. Besi bhag manuhore ki hoy ako symptoms eko dhara na pare teneke ki thaka Zika virus to hoy thake boli koise. So etu ta bahut important article asile so moi ekane discuss korilo. So next eti article to লৈ গৈছো next article to দেখিছো আমি US pull out worsened Afghanistan crisis. So ইয়াত কি কৈছে যে ঘানিয়ে কৈছে যে আফগানিস্তানৰ প্ৰেসিডেন্ট যে আমেৰিকা কি কৰিলে USA যিবিলাক ট্ৰুপছ আছিলে আফগানিস্তানৰ পৰা উলিয়াই আনাৰ কাৰণে আফগানিস্তানৰ যেটো ক্ৰাইসিস এটো বৃদ্ধি পাইছে বুলি কৈছে the Afghan president on Monday blamed American troops speedy pull out for the worsening violence in his country and said that his administration would now focus on protecting provincial capitals and major urban areas in the face of the rapidly advancing Taliban. So Talibanor jetu etia capturing soli ase so etu USA ki korile jai jiblak hetor troops asle eblak speedy hate ki koile pull out koile tar pora so tar karone ki hoise jetu Afghanistanor crisis soli asle hetu bridhi paise boli koise. So next ami article to লৈ গৈছো এটা next article to দেখিছো ইয়াত manufacturing যেটো sector manufacturing sector to কি হৈছে আগতকৈ বহুত recovery হৈছে বুলি কৈছে যদিও COVID-19 ৰ পেন্ডেমিক চলি আছে তথাপিও কি হৈছে manufacturing sector এ কি হৈছে আগতকৈ গ্ৰোথ হৈছে ইয়াৰ যেহেতু এক্সপোৰ্টও বৃদ্ধি পাইছে সো এটো এটা ইন্ডিয়ান ইকোনমিৰ কাৰণে ভাল সাইন হয় যিমানটো লেভেলত বাঢ়িছে তাতকে কম হৈছে যদিও যেহেতু পেন্ডেমিক চলি আছে COVID-19 ৰ কিন্তু তথাপিও manufacturing sector যেটো ৰিকভাৰি এটো ভালকৈ হৈ আছে বুলি কৈছে এক্সপোৰ্ট ইম্পোৰ্ট দুইটাই বৃদ্ধি পাইছে সো এটো আৰ্টিকেলত এখিনি কথা ডিসকাস কৰিছে সো আজিৰ নিউজৰ ডিসকাশনত এখিনি কথাই আছিল যেখিনি মই ইম্পৰ্টেন্ট আৰ্টিকেল হেখিনি মই ডিসকাস কৰিলো আপোনালোকে যদি মোৰ ভিডিওবোৰ চাই ভাল পায় তেনেহলে প্লিজ মোৰ ভিডিওবোৰ লাইক কমেন্ট আৰু মোৰ চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব আৰু যিমান পাৰে ইমান ফ্ৰেণ্ডছৰ মাজত শেয়াৰ কৰিব সো আজিলৈ ইমানেই আছিল থ্যাংক ইউ ফৰ ওয়াচিং মাই ভিডিও